Bang mu kiyarausan liyasa in tau, di' kaw kaya-ayaran, halgaan, iban dihilan sadja kaw sakit pangatayan, biya' diin na sadja baha', bang kaw nakabutang pa tau kaya kaw i-appreciate, iban ikaw in first priority niya. Amu in tau di' sumuhun dumungug kaymu, humati kaymu. Amu in tau di' sumuhun lumawag waktu, bisan pa biya' diin ka busy sin adlaw niya. Pasal para kaniya, di' yadtu majukup in adlaw niya, bang way memories ma-create niya ha kabuhi' mu. Pasal, adlaw-adlaw niya kaw kalasahan, adlaw-adlaw niya kaw kabayaan. Tabiya' ha, I'm not promoting breakup. Don't settle for less. Ayaw kaw magtiis ha tau di' kaw kaya ayaran, di' kaw kaya halgaan. Ingata in halga' mu, bang sakit sadja in tungbas niya ha paglasa mu, mayta' pa kaw magpasakit sin ū mu? Biya' diin kaw makabutang pa tamang tau? Bang mu di' kaya butanan in tau, di' kaya tungbasan in paglasa mu. Ayaw kaw mabuga' mag-take risk for your own good. Biya' diin sumanyang in pangatayan mu, bang kaw masiyan ha tau, susa sadja in didihil kaymu. Bang bukun na healthy in paglasa, ayaw na man tuyua. Iban, ingata in fight mu, bukun katan worth it ipaglaban mu. Laung nila, in strong tau, amu in di' magpakananam masakit. Mali. Pasal in bunnal strong tau, amu in makananam sin masakit, makahati, iban maingat tumayma' bisan masakit. Remember, the cure for pain is in the pain. Ayaw kaw mabuga' kasakitan bang mu siya taykuran. Dayng isab magsandal kaw sa kaumulan, ha tau di' kaw kaya ayaran. Tumtuma, masarap makabutang pa tau, bunnal in paglasa pa baran mu. Saway na hinang suku sa balan, amu na isuku ikaw.